Tere! Mina olen Andre ja ma olen olnud kaine juba 5 kuud ja 13 päeva. Rudolph the red-nosed reindeer had a really shiny nose. Rudolph the red-nosed reindeer. Mis on sussi sees, see on küsimus. Ja kui teil ka päkapikud käinud on, siis jääke kohe like, nii pidi ikka visake ära. Et kellel ei ole, siis ma ei tea, tuleb järgmine aasta vähe parem laps olla, mis seal ikka. Aga mis seal siis on? Mandariinid. Häid jõule, jah. 24. detsember on meil kätte jõudnud. Lund maas ei ole, sellest pole hullu. Mulle tegelikult isegi sobib, et siin Tallinnas tänavate vahel lund ei ole. Liiklusõnnetus igast muid probleeme vähem. Aga me mõtlesime, et teeme ka siis see aasta mingisuguse jõuluvideo, tead, Strobot, Kärts ja Pauke, Flash, aga kuidagi vaibe olnud õige ja lund ei tulnud ka maha, nii et jäi see üritus meil ära, aga sellest pole hullu. Mõtlesin, et lahendame selle asja siis see aasta natukene teistmoodi ja räägime natukene tõsisemast teemast ja selleks on alkoholism. Et jõulud küll ma vabandan, aga kuna jõulud ja aastavahetus ja uus aasta on ka mingil määral selline rahu ja endale võibolla mingite lubaduste andmisaeg või väljakutsete esitamisaeg, siis ma arvan, et see teema on siia igati kohane. Ja teine põhjus, miks ma seda teen, on see, et hiljuti sotsiaalmeedias püüdis mu tähelepanu siis ühe vana sõbra video või videood, kus ta siis on asunud võitlust pidama alkoholismiga ja ta on tulnud avalikuks siis mõne sellise videoga, kus ta siis räägib enda tähelepanekutest, mõtetest ja need on saanud väga head tagasidet ja kuna ausalt öeldes probleem ei ole võõras ka minule, mu lähedastele ja arvan, et ka teie hulgas võib olla või teie tuttavate hulgas võib olla inimesi, kes on selle väljakutsega pidanud vastamisi seisma või koguni mingil muul moel ohvriks langenud, siis on oluline nendest teemadest kaegalt rääkida ja seda täna siis teemegi. Mul on hea meel teie ette siis põhimõtteliselt lasta noormees nimega Andre Talivee Nukki, kes on olnud kõva elupõletaja, omal ajal olnud kõva koolikiusa ja olen ka mina tema ohvriks mingil määral siis tollal langenud. Selles samas tüübis sai hiljem minu trennikaaslane, kaasvõitleja, kamraad, löömakaaslane ja omakaaslane, mis iganeseks ole ja kellest on tänaseks päevaks saanud siis minu põhimõtteliselt mõttekaaslane, kaasvõitleja. Ja ma põhimõtteliselt helistasin talle, et saaks äkki kokku ja kuna meil on millest rääkida, et istuks natuke maha ja vestleks lihtsalt elulistel teemadel ja küsisin talt nii muu seas, kas ma võin siis vabas vormis ka selle kaamera sallestama panna ja selle juttu üles võtta. Õnneks tal ei olnud selle vastu midagi ja ilma pikema sissejuhatuseta on mul hea meel teile tutvustada noormeest nimega Andre Talivee. Ma olen 26-aastane. Alkoholiga esimene kokkupuude, ma arvan, et oli võrdlemise varaesse seas, kuskil võibolla 6-7 aastaselt äkki niimoodi, et kuna noore seas ikka sai vanemate poistega ringi, jalutatud, mängitud, politseid ja pätte, jalgrattaga sõidetud ja sporti ka tehtud, aga eks kuna poisid olid, nende jaoks oli normaalne, kui 13-14 aastaselt keegi kuskil õlut võttes midagi sukkas, siis mõtlesin, et miks mitte, et ma tahan ka lahe olla, eks. Ja ütleme, regulaarselt tarbima ma arvan hakkasin kuskil 12-13 aastaselt, siis kui see puberteet hakkas. Ja ütleme, siukseks täitsa sagedaseks jahtmimoodi tarbimiseks ma arvan, et läks ikka 14-15 võibolla, et siis sai ikka suhteliselt nädalavahetustel kogu aeg emal öeldud, et kuskile sõbra juurde ööseks ja tegelikult läks kuskile alaealistega kuskile korteri peale. Ja eks siis need esimesed probleemid ka tekkisid, ma arvan, et nii politseiga kokku puude või ikka täitsa kuskile haiglasse joodud sai, et eks siis muidugi ei mõeld selle peale, et see tegelikult suuka suur probleem või midagi suukast on. Ja täitsa ütleme igapäevaseks tarbimiseks, ma arvan, et ma läksin 2011 aasta Austraaliasse. Et seal siis sai igapäev algus veini joodud ja õlut joodud ja eks need kogused kasvasid ikka julgelt, et selles mõttes, et kuski siuke pool kasti kuni kast, ütleme siuke päeva õhtu jooksul ei olnud mingisugune küsimus, et see oli siuke täiesti tavapärane asi ja järgmisel hommikul tööle väike pohmakas, igistad välja ja kõik on jälle korras. Ei, ta on nii palju asju tegelikult ei pole. No eks siin selles mõttes, et korralikult ikka kakeldud on inimestele ikka palju haiget tehtud, samamoodi selles mõttes, et ikka
no politsei jamad, trafid, ühes kunagi kinnisvara lõhkunud selles mõttes, et purjus peaga. Need on õnneks on auto alla jäämisest. Et mulle on, ninalugu on olnud puruks. Ma arvan, et eks need kõik asjad on omavahel seotud. Et selles mõttes, et mul vana isa oli kunagi kõva napsunina, et tema ikka iga päev peale tööd õllekasse ja koju ja värki särki. Kuigi ma nüüd nii palju, ütleme, vana isa koos ei olnud, et ma ei saa öelda, et tema nüüd mingi igapäevaselt selles suhtes mõjutanud oleks, siis samamoodi ma arvan, et minu, ütleme, siuksed kõige suuremad probleemid hakkasidki võib-olla selles momentis, kui ema ja isa lahku läksid. Et ise ma võib-olla tol momentil seda ei tajunud, aga see oli ka see, et kui puberteet hakkas parasjagu ja siis oli see sõdimine ja värgid särgid, et see võib-olla kindlasti, et sai võib-olla natukene valed inimestega suheldud ka, et lisaks sellele, et ma kuigi tol momentil ma tegelikult jalgpalliga tegelesin väga tõsiselt, siis ütleme väljaspool siis trenni ja kooliaega oli minu sõbrad ikkagi valdavalt suksed vanemad minust, kes võib-olla tegelesid rohkem lolluste kui mingite kasulike asjadega, et eks siis oli see meeldimise asi kindlasti, et kellegile, et nagu punti sulanduda on ju paremini, et noh, et ma olen lahe ja joon ja kindlasti ma arvan jah, et ja eks mul maitseb ka, et ma ei saa, mul on alati selles mõttes, et noh, viin ei ole kindlasti ütleme siuke jook, mida nagu, nagu vetteks, aga õlu, siider ja sellised joogid on mul alati maitsenud ka, et ma ei saa midagi sinna parata, et mulle õlu maitseb, ta on kuidagi noh, nüüd ma olen selles mõttes, et alkoholi ma ei tarvita, aga alkoholi vaba õlle ma joon ikkagi, kui ma kuskil näiteks väljas käin või niimoodi, et selles mõttes, et õlle on mul ikkagi jah, siuke lemmik. Minu viimane suhe ei vist aastas põmbrõm 2000, oot, mõtlen. Noh, ma olen nagu nüüd tagantjärele hakkan mõtlema, et noh, tihti peale, eks ju alkoholi kaudu inimesed saavad tuttavaks. Aga ma nagu ei teadvustanud võib-olla endale seda niivõrd piisavalt, et tega kui, noh, ma ei tea ühtegi väga inimest, kes konstantselt alkoholi tarbides oleks julbe meeldiv inimene, et temaga nagu mingid asju reaalses mõttes, teda ta saaks tõsiselt võtta. Ja ma usun, et noh, ja samamoodi, kuna ma tegelikult olen väga temperamentne ja siuke väga otsekohese ja võib-olla liiga karmi ütlemisega ka tihti peale, et siis noh, alkohol kindlasti võimendab seda, et kui mulle keegi midagi ütleb, siis tuleb seda võib-olla kohe siuke pam vastu, mis noh, mina võib-olla ei mõtlegi seda otseselt nii tõsiselt, aga see võib kuidagi mõjuda halvasti, eks ju, ja eks ja ma arvan, et selle taha on kindlasti väga paljud mingisugused, ütleme, lähedasemad suhted inimestega võib-olla rikutud saanud, et kuigi ma nagu ei võta nagu seda, et ma midagi kahetseks, et pigem ma arvangi, et ma olen nüüd hakkanud nagu aru saama, et need kõik asjad või nagu ütleme siis nende neiudega, kellega midagi on olnud, et nad on kuidagi näidanud mulle seda, et kes mina ei tahaks ise olla, et mida endas paremaks muuta ja ma arvan, et see alkoholist loobumine on nagu väga suure tõukanud selle poole, et püüelda ise selleks inimeseks, kes ma tahaksin olla, et leida siis see võib-olla õige inimene enda kõrvale. Noh, alkoholist olen lahti saanud, suitsetamisest olen ka lahti saanud. Eks noh, nikotiini vaba ei ole, et tupsu on ju. Et see on ka tegelikult halb asi. Et see on kuidagi natukene, nagu ütleme, ma olen seda kuidagi teadlikult edasi lükanud seda protsessi, et miks mitte nagu kohe seda teha, et proovida, eks ju. Kindlasti toitumine, et selles mõttes, et siuke, noh, mitte, et ma nüüd täitsa 24-7 igapäev kuskil McDonaldsis käiks, aga mulle ka rämpstoit meeldib ja eks kohvi, Red Bull ja suksed energiajookid asjad, aga need ka head ei ole. Ja ma usun, et mida ma veel tahaksin võib-olla teha, et rohkem aktiivne olla, et see, noh, see on tegelikult ka kättevõtmise asi, et kuidagi tuleb need esimesed sammud teha, et siis ta juba hakkab ise pall veerema, et jah, just, et kellegiga koos neid asju teha on oluliselt lihtsam, et täpselt samamoodi nagu ütleme, okei, võib-olla minu see joomine tuli nagu üksi täitsa, eks ju, et seda ma kellegiga koos ette ei võtnud, aga samamoodi näiteks see suitsetamise asi, et ma olen näinud, et mingisugused inimesed minu ümber on hakkanud ka sellest vaikselt loobuma ja samamoodi ka see, ütleme, joomine on ikkagi vähemaks jäänud selles seltskonnas, kus ma suhtlen, eks ju. Ja minu arvamus üle üldises mõttes mingite keelamiste suhtes on mõtetu tegevus, see mitte kunagi ajaloo algusest on, või neid näiteid on palju, eks ju, et mingi asja ära keelamine, see ei tähenda mitte mingit juhul lõppu, eks ju. Just, eks ju, et samamoodi kui USA's hakkas maffia värk sellelt
pihta elust, eks, et kuidas alkoholid asjad lükkati edasi. Tega, mis meil siin samamoodi on olnud ju need sala alkoholi värke särke, eks, et küll tuuakse siis Venemalt või ja see aktsiisi asina. Okei, me võime seda aktsiisi tõsta, mul ei ole nagu otseselt selle vastu midagi, eks, aga regulaarselt, kui sa arvestaksid, et seda tuleks teha kuidagi siis selliselt, et vastavalt siis meie elatustasemele, mitte niimoodi, sest et ongi praegu on ju tegelikult ilusti välja toodud, et kui palju me eksu raha selles kaotame. Et ma ei leia nagu seda, et seda tõsta, et see oleks vale. Ära keelamine ei ole ka minu arust õige, selles mõttes, et igal inimesel on õigus ise valida, mida ta teeb. Ja mul ei ole nagu selle vastu midagi, et keegi alkoholi tarvitab või midagi sellest. Pigem on probleem selles, kuidas ja kui palju seda tarvitatakse. Ja kuidas kellelegi mõjub, just, keegi analüüsi, just. Vaata, mõni muutub lõbusaks, rõõmuseks tüüdlukaks, teine muutub agressiivseks. Täpselt, eks, et iga üks nagu peaks oma piiri selles mõttes, et teadma, aga paratamatult no, ei tea. Eks, et või siis on vaja... Pidada, või jah, et selles mõttes, et see, et kas sa teedki 3-4 õlut eks, terve õhtu peale või siis sul on vaja teha seal kuradi 15 tükki mõned shotid veel ja nii edasi. Eks, et no, kogused lähevad meeletuks, eks, no, lõppkokkuvõttes me teame kõik, nii, mis see saab, siis saad purjus, eks, et kas sa siis, minul mingi moment oli jubedalt, et kus ma tean, et ma ei magama, kuskil väljas baaris istud, mingi moment lihtsalt võib silm kinni, eks, aga ikka oli vaja, aga see vahet ei olnud, et järgmine õhtul täpselt samamoodi seda teha, eks, et ja, eks, kui ma niimoodi võrdlen, eks, et joomine versus mitte joomine, siis noh, et nüüd raha nii palju rohkem oleks, lihtsalt raha saab teistesse kohtadesse kulutada palju paremini, eks, ise endasse investeerida mingit asjade näol. Ma ajatan jookis peaga päris lahkeks ka. Jep. No ütleme, kui ma tegin esimese video, see oli vist kuu aega peale seda, kui ma ei joonud. Mingil määral nagu mul on nagu see... Mul on nagu kuidagi alati tunne olnud, et ma tahaks nagu inimesi kuidagi mõjutada või aidata või nagu ma tunnen ka seda, et nagu mul on mingil määral see hästi välja tulnud. Et ütleme oma mingite asjadega, mis ma elus tegelenud, et õpetada või kuidagi aidata teisi, see on mulle meeldib siuke asi. Samas ma olen ka piisavalt edev, et mulle meeldib ka see, et nagu ikka ütleme, ma arvan, et tänapäeval on paljudel see likeimise või see asi on nagu kuidagi mingi vajadus, eks ju. Et aga samas jah, et kuna ma olen alati pigem mingite lollustega silma paistnud, et siis mingid asjad, mida ma nagu tunnen, et mis on head või mis võiksid teistele ka kuidagi midagi head anda või midagi siukast, et siis võib-olla nagu just jagada pigem seda, kuidas ma olen midagi nagu midagi kasulikku ka teinud, eks ju, et ja nüüd kui ma siis tegin selle viimase video, mis siis sai 5 kuud, eks ju, täis, siis noh, 5 kuud on juba, ütleme, võrreldes kuu aega ikkagi noh, mingisugune arvestatav aega, eks ju, ja kuna ma tean seda, et ja mind mingil määral ka häirib on või on hakkanud häirima see, et kui palju tegelikult inimesed joovad, et kaasa arvatud ka mina, kui ma jõin, eks ju, et siis nagu isegi kui see on üks või kaks inimest, kellele ma suudan mõju avaldada, et positiivses võtmes, et ka proovida, et siis ma ei leia, et see nagu, ma leia vähemalt tegemini, et see on just nagu endale tekitab hea tunde, et kui ma esimese video tegin, siis ma tegelikult ma mõtlesin seda kuskil pool päeva teha. Kõige, ma käisin just jalutamas õhtul midagi siukest ja siis mõtlesin, et kas ma teen seda kuskil tänava peal niimoodi, et jalutan ja räägin lihtsalt, eks ju, et siis nagu kuidagi mõtlesin, et kurat, et ei hakka nagu, et noh, inimesed jalutavad ja mida see mingi vend räägib oma ette siin kuskil oma alkoholiprobleemidest, eks ju. Ja siis ma istusin kodus maha, tegin selle ära ja okei. Aga nüüd teist videot, siis sellega, noh, ma ei ole siia maani selle videoga tegelikult rahul, sest et mul läkski kuskil 50-60 korda, mul läkski iga kord seal midagi sassi ja siis ma tegin seal siuksed hääli ja värki ja ropendasin seal oma ette ja läks delete ja uuesti ja see lõpus mul oli see, et ma ei viitsi lihtsalt, et ma midagi pean üles panema ja läks ta üles ja ma arvan, et ütleme, kas just nüüd tunda uhkust selle üle, mis ma oma elust teinud olen, et aga samas seda ei saa nagu ka tegemata enam jätta, et see on kõik on olnud. See on teinud minus selle inimese, kes ma praegu olen. Ma arvan, et see on väga palju võibolla mõjutanud ka neid otsuseid, mis ma praegu teen või olen teinud. Et uhkust ma nende asjad üle ei tunne. Kindlasti ka on saadud kiusatud ja mõnitatud kedagi või tehtud kellegi, ütleme, mitte mingite heade füüsiliste omaduste eest nalja, et kehalises kasvatuses, kes oli vähe suurem, eks ju, et ei suutnud joosta või hüpata piisavalt ja selle üle nalja. Noh, ma arvan, et
ütleme, et see ei ole ütleme, võõras teema mitte üheskis klassis, ma usun, et see on igal pool täpselt samamoodi, aga ma tean seda, et mina olin kindlasti ka üks nendest kiusajatest, kes neid asju tegi, eks ju, et ma kujutan ette, et mõnele inimesele võib-olla ma olen päris palju haiget teinud ja mingisugused traumaga, et ma loodan, et seda niimoodi ei ole. Et eks aegajalt ma ikkagi mõtlen ja analüüsin, et nagu endal kuidagi tekib siuke vastik või siuke nagu kurb tunne, kui sa mõtled, et mis ma nagu kui mõtlematult nagu käitunud, eks ju, et võib-olla tol momentil ega mina ei mõelda seda üldse sellisena, et ma kellegele võiksin halli haiget teha, eks ju. Just, et see on nagu pigem eks ju, et meil oli jube tore ja lõbus on ju samal ajal võib-olla, kui see teine inimene läks koju ja nuttis, et ma usun, et see on ka tegelikult täpselt see teema, millest tegelikult praegu tuleks, kogu aeg tuleks rääkida, et see kooli kiusamine, et see ei ole tegelikult okei, et selles mõttes, et noh, ega need ei kao kuskile ära, aga pigem nagu tuleks nagu jah, neid tähele rohkem panna, ma arvan, et selles mõttes, et me ei saa neid ära hoida kunagi, aga tuleks pigem panna tähele neid, kes kiusavad ja neid, keda on kiusatud, et ütleme, ma ei ole nagu saan või nagu nii pikalt ütleme, ette mõelnud selle suhtes, et mis või mis mu eesmärk selle asjaga on, et esimene eesmärk oli see, et saada enda elu korda, et ennem kui ma ise endaga täitsa rahul kõikide asjadega pole, et senikaua ma ütleme, ei ole võimeline ka otseselt täiesti 100% ka teisi selle suhtes nagu suunama või aitama või õige inimene ütlema, aga ma usun, et kui mina saan, eks ju, siis miks ei peaks keegi teine saama ja kui ma suudan sellega kellegile midagi anda või vähemalt mingisuguse tõuke, et vähemalt keegi proovikski midagi või kuidagi teha, siis ma olen nagu selle üle nagu väga, mul on pigem hea meel, et ma arvan, et mul ei olegi nagu seda mingisugust kindlat taga mõtet sellel asjal, et ja ma usun küll, et noh, samamoodi ka ma usun, et ma siukest asja jätkan ka edaspidi, et aegalt teha mingid ülekanded, usun, ma, kui ma ise arenen ja kasvan sellega, et siis võib-olla ma oskan ka rohkem midagi rääkida, et inimesi võib-olla sellega aidata. Jah, kellegile otseselt, et hakata nagu välja tooma neid vabandusi või asju, et eks ma kindlasti ei mäletagi pooli asju, et kuna pool elu on põhimõtteliselt siuke suhteliselt hägune olnud, eks ju. Et ja samas nagu võib-olla nagu jah, miks mitte, et kui inimestene see jõuab, kes seda näevad ja keegi ennast ära tunneb, siis ma ülima hea meelega, et kui keegi mulle näiteks kirjutab, et ta näiteks nägi seda, mis ma nagu rääksin või mõtlesin või ütlesin siin, eks ju, et siis jah, suurima hea meelega mul oleks kui mul oleks see võimalus näiteks kellegest vabandada, et kui keegi ütlebki, et kuule, sa tegid mulle kunagi seda, et mul ei ole nagu selle suhtes mingit probleemi, et aga otseselt ta ei ole nagu kuidagi siuke, ta ei ole nagu mõeldud ka otseselt sellena, et ma nüüd kellegi eest tahaks väga nagu vabandust paluda või midagi siukest pigem nagu näidata seda, et ma olen ka muutunud, et ma ei ole nagu enam see inimene, kes ma tol momentil olin, et võib-olla mõni inimene nagu aksepteerib või saab sellest aru, et okei, et täitsa mõtlev inimene. Aga keeruline oli seda videot teha, et ise endaga siin kaamerasse rääkimine on raske ja võib-olla kõiki mõtteid ei oska nii kompaktselt kokku panna kui tahaks ja midagi läheb alati meelest ära, millest tahaks rääkida, aga point on see, mis ma tahtsin teile öelda, et olge avatumad ja alkohol ei lahenda mitte kunagi ühtegi probleemi. Olge mõnusad, tšau!